Hey guys. Halo teman-teman, hari ini Bunda mau kasih kejutan buat Bunga sama Najwa. Bunda beliin sesuatu teman-teman. Ayo teman-teman, Bunda kita lihat Bunga sama Najwa lagi apa ya di atas. Oke. Ayo teman-teman, kita ke atas dulu. Kita bawa ini ke Bunga sama Najwa. Ayo teman-teman. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lagi pada apa? Udah pulang. Lagi jagain adek. Jagain adek. Wah, pintar ya anak Bunda. Beneran. Bunda bawain sesuatu nih buat kalian. Apa tuh? Mau tahu? Mau. Ini dia. Bunda bawain hadiah. Ambil. Pada mau nggak? Mau. Kita buka bareng-bareng yuk. Ayo. Buka bareng-bareng yuk teman-teman yuk. Ayo teman-teman. Bunda punya bola berhadiah. Oh, ini jatuhan. Ada bola yang besar. Satu. Warna apa itu? Hijau. Ada bola lagi yang besar. LOL. Warna Pink. ada lagi yang besar. Pink. Dan bola terakhir warna kuning. Oke teman-teman. Kita mau buka ini teman-teman. Yang mana dulu nih mau dibuka? Oke, gede dulu. Ayo Najwa mau buka yang mana? Yang ini. Ya, coba buka enggak? Hehehe, bisa enggak? Oh, bisa teman-teman. Ini Bunda bantuin ya. Ada lagi. Oh, gitu ya. Ya, bentuk bola. Bolanya warna hijau. Biru. Ayo kita buka. Wow, dapat apa ini? Dapat squishy teman-teman. Squishy burger. Dapat apa itu? Unyu. Lucu banget teman-teman. Lucu. Gambar ikan teman-teman. Dapat puisi ya. Ih, lucu banget. Ada mutiara-mutiaranya teman-teman. Tuing, tuing, tuing. Betul. Ya kan? Iya, ini kayak puisi. Wishi, taruh sini, taruh sini. Oke. Lucu. Lagi, buka lagi. Najwa mau yang mana? Yang ini. Oke, buka lagi. Enggak. Sini Bunda bukain lagi. Bunda bantuin. Bunda tusuk. Iya, ini warna emping. Ini Najwa. Bunga sekarang Bunda bukain. Nih, Mbak Bunga. Wow, semangat banget dia bukanya teman-teman. Tarik. Ya. Tuh, sudah teman-teman. Enggak. Ini Mbak Bunga, bisa nggak? Ini Mbak Bunga berat sekali teman-teman. Bolanya. Wah, warna apa ini? Apa? Isinya duit. Ayo kita buka. Dapat lagi. Najwa apa? Jangan dong. Najwa apa teman-teman? Pas tau. Aku dapat. Wow. Apa itu teman? Apa ini? Ini gambar boneka teman-teman. Ada sisirnya. Sisir poni Najwa. Terus ada aksesorisnya gitu teman-teman. Oke, ini apa ya Dua teman-teman? dapat dua. Wow, bagus sekali teman-teman. Dapat dua. Ayo kita susun lagi. Kita susun. Kita taruh sini ya. Ini gambar hantu. Sekarang kita buka bola yang kecil.
Ini. Kok nggak ada suaranya? Kira-kira hadiahnya apa ya teman-teman? Udah mau buka yang ada suaranya teman-teman. Kita buka. Nah, tukar. Teman-teman. Sini bunda bukain. Susah, susah ya. Jamnya apa? Nanti kita buka sama-sama. Apa ini? Jam apa ini? Angka 5. 5. Bunga udah punya aku? Nih bunga punya. Nanti bunga sama Najwa bukanya barengan. Oke, nanti aja. Nanti ya. Aduh, Aku nggak sabar teman-teman. nggak sabar dia teman-teman karena bolanya banyak banget teman-teman. Yuk, 1, 2, 3. Apa ini? Ikan. Babungnya gambar apa tuh? Dapat bal. Oh, dapat balon kecil teman-teman. Dapat balon kecil dia. Mau buka lagi? Ambil lagi. Lagi. Aku mau cari. Iya. Ya. Bunga mau nyari yang gak ada suara. Emang mau dapat apa? Iya. Duit. Bunda susun. Ayo, bisa nggak bukanya? Bunga nggak bisa. Nggak bisa. Nih, Ada. mau bunga bisa nggak? Sini bunda bukain. Kita dapat ikan. Ikan, angka 5. Ini balon. Tampaknya. Ini balon. Nanti bukanya bareng-bareng lagi sama Mbak Bunga. Ayo, ngadep sini. 1, 2, 3. Ini. apa itu? Puzzle. Jadi buka biarin. Dapat puzzle. Ternyata Nazu belum buka. 1, 2. Tidak. Apa itu? Wow. Dapat angka 2. Angka 2 teman-teman. Mau lagi? Mau. Oh, ambil lagi 1. Pilih. Nazu nggak ada suaranya. Kira-kira dapat apa ya Nazu? Aku juga. Oh, sini udah bukain. Udah bukain. Nih. Nah, Iya. nih. Satu. Nanti dong, sabar dong, Mbak Bunga dong. Mbak Bunga nggak Kira dapat sabar. apa ya teman-teman? Apa tuh? Pakai gigi. Nggak dapat. Ya. Nah, Buka. ke sana. Kasih tahu teman-teman. 1, 2, 3. 3. Wow. Dapat lagi. Oh, ini apa teman-teman? Apa itu? Wah, sisa banyak nih Bu. Kalian kalau pada mau jangan lupa subscribe ya teman-teman. Oke. Udah banyak ya? Ini sisa telurnya. Nanti kita bakal buka lagi dan buat teman-teman yang di rumah jangan lupa subscribe. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa